Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Iín haré hoiyí dé? Ziín eçé cúana mas biyári, cúana mas beser, hoñsurloti beser, zal beser, hák beser, óloidda dhulale fool óiye diya, mor báiyain, híinoré hoiyí diya. Allar gozob híinoré nazil ók. Kiyólla? Nizor deccán, nizor otónnan aijja nafaikka Mog Bormáre gosái di, baár mullukor niyoli. YouTube, TikTok, Facebook, din rait fori roiyí diya, mal besi besi. Jehátor elan zodi honikkátti lamaiyé hoilé mottor jehát foros no añáráttu, héen hoiyaré fotoba loi aiyé diya, mukór dolil loi, mukór zubanor fotoba loiyaré hodún aiyé diya, Kuranor ayat loi no, hádisor ki hoóde héen hoilé nobir hádis loi no. Mon goçók gaa fáçaiya hodún de asé fotoba loi aiyé diya. Kuran Córifor ayat foittí foré, macállah, beca beci cúndor gorí aré foré né. Ayat Allaye ki hoiyé de híyan loi aré no zaduwa. Ítar mon goçór dolil loi aré zagói de. E háñida biyaraimma moloi ókkol, lumburu danor moloi, híinor hotá hoóiddiya. Ki hoóde hoilé longi faitté de belot maijjé de híinor hotá hoóidde. Híinottú híine fotoba bicí zane. Kiyólla? Córiyot Islamor, córiyot ziyán asé, dini Islamor asól córiyot ziyán asé, híanoré báñgi aró guri minci goródde hodún lumburu moloi nái, híinoré hoó giyé de, híinoré Allar gozob, 24 gónthar mazé 24 góntha Allar gozob nazil ók, 24 gónthar mazé 24 góntha Allar gozob nazil ók, híinoré rahámotottú Allaye dúr gorí felók. Abu Lahebor, hé, Feruwainnar, Hamanor, Dojjalor sifót loi duñredde, híinor hotá hoóiddiya. Híinor hotá hoiyí de mor báiyain. TikTok biyári, YouTube biyári, héndilla hodún moloi no, héndilla nái Facebook biyári, zal besibó, hák besibó, moris besibó, baade óloidda dhulale fool ói zaibógoi, górot foóñsile thiañ diyó, cash on delivery, híin hodún cíkke wá. E lumburu moloi iín, e híin loi fori roiyé diya. Toi ítararé de asé, Arkanor zobin yián maana motto ula de asé azad gorí dibou Allaye. Mehénnot sára ariya. Ítara híanoré fori roiyé de. Fet moloi, fet moloi. Botónor ulum iri. Botónor ulum hoilé onorá sinón né? Fet moloi iri. Te íinor zubanottú hotá iín no neele, hádis iín no foró, Kuran Córifor ayat híba loi aró aái no faró né muúntu? Hé? Kuran Córifor ayat honnán mazé ki hoiyé de híba loi aái no de misá hotá gán loi de eto thana thani di fare. Sóiyi honnán mazé ki hoiyé de, Allaye honnán mazé ki dahái diyé de híyan loi aró no aiyé. E fet biyaraimma moloi ziín asé yá, YouTube ar de TikTokor mazé fori roiyé de baáram besoiya moloi ókkol, híinor hotá hoóidde iri gommín no, gommín no dode gom zagar mazé ítara, gom zagat fotoba der, gom zagat de asé boyan der, gom zagar mazé waz gorér. Te becicca no de rastar mazé fori roiyé de lumburu moloi bicí asé yá Ruáingar bútore yá. E lumburu moloi híinor hotá hoitó saidde iri mor báiyain, guccá bezar honíke no óiyo. Hókkanor mazé abar diyaró, koumoré hókkor mazé dawot diyaró, koumoré jozbai foidai gorí doona. Arkanor zobinolla zodi onorattí, hé, arzu tamanna asé de óile, maa boin beizzoti goijjé de híinor bodola loito mone hoódde óile, maa boinoré zulum goijjé de, rep goijjé de, iínor bodola loito mone hoódde óile, Kuran Córifor ayat loi onorá boyan doóna, nobir hádis loi nobiye keén keén goijjé de, e din yíanolla buli, hé? Híinor boyan loi aró aái no faró né, bana ude óloidda dhula loi, hé? Zal loi, moris loi, hoñsur bou loi, hoñsur loti loi, hé? Hoñsu hák loi, bana híin loi aái faró de né? Ó TikTokor háñida biyaraimma moloi ókkol, zula firainna dorainna moloi ókkol, tuáñra modorasár mazé híin foijjó de né, TikTok modorasár mazé daháil de né tuáñraré? Hé? Koumoré jozbai foidai gorí doona. Zañça furoinna ókkol. Allar gozob tuáñrar uore, Allar gozob laánot tuáñrar uore forok. Ziín TikTokot adde, YouTube loi, Facebook loi aró fori roiyé de hodún lumburu moloi asé, iínor uore Allar gozob nazil ók, Allar gozob nazil ók, Allar gozob nazil ók. Allah taala fottí uggwá báiyaindóre sóiyi salamote rakúk, dua gorí hárottor mazé mor murubbi ókkol. Ó, yián te ekkán video clip aní dilam, clip fán ekkán gorí onorá fúni saiba buli acá gorí. Toi ibá yó to Ruáingga, honté abas dedde ibá yó onoráre hoiyé, bídiyo gán fúnile zanit faribá. Baki hodún añárar Ruáinggar Bangladecót oinno oinno zagat moloi kuálat diya. Moloi híine de asé, jehad loi aró thana-thani der. Lumburu moloi ókkol iriwa, lumburu moloi hoilé onorá sinó to, TikTok loi, YouTube loi fori táikke de hodún, TikTok ottí najaiz fuisá, YouTube ottí, Facebook ottí najaiz fuisá háibolla hodún añárar moloi ókkol fool ói giyé goi. Óloidda dhula asé de híbar mazé sibi dóri, hóde order goillé faribá. Hoñsur sóra, hoñsur loti, baade de asé endilla ogaira ogaira aró oinno dhilla boóut ókkol cic ókkol híin besa kina goródde, ítarattí jehátor hotá loot nofaibá. Jehát en hoilé hítara 20, 80, 90 házar kilomithar duré. Te híine de asé ki hoó cúru goré? Jehát hodé foros no, en hoó, ítarattí TikTok ar de YouTube, Facebook foros óiye de. Kiyólla Facebook ar de TikTok e YouTube e ítarar maa boinoré basaibó. Toi lumburu moloi ziín asé iriya Ruáinggar bútore hodún lumburu moloi nái. Bekkúnoré hoóidde noó, ziíne jehátor nam dóille sissiyani foidaiyó, jehát foros noó hén hoó, hítararé hoó zadde. Moloi de boóut kisímma asé. Mui loi zebbúri duñr doiya, guddo óiya, héndilla moloi hodún asé, íinoré hoóidde. Ziín YouTube ar de TikTok, Facebook loi fori táikke de hodún moloi nái, najaiz fuisá háibolla. Jehát foros noó hoiyaré de asé dawot de diya.